Manja Rongbang Hidi polling station angkang kido don phokep suse ahem tu natum puthot BJP pen COC APHR sia jakong ka pherang don. APHRC pen rong hidi along clause 2.3 puthak sit in demonstration kapidopon. Lun sing teron aphan BJP party tiket pilongle Komor Singh Rongpi. Kardom kabri prime tamalong peneli samiran nitimungpi nanar joikta virtang tonpen. Singhasan MSC constituency ka parlo Manja Rongbang Hidi polling station angkang kido don phokep suse ahem tunatum BJP raptor yastong pen COC pachimit me pin pen APHR yastong ajakong ka pherang tuntu. Kedam tang chiti ni phai pli ani Karbi Anglong Autonomous Council CEM Teliram Ronghang pen ke Japon Risim kangtang keora song tropen Assam la pen Central Government ang pong monsam alamdon mate Peace Accord kachetok along clause 2.3 tensit open for all community puaputha Karbi Anglong kivel te Japan thetam la pen phere meme angling kidoko ka jok hampang asong la pen ongdung chiroktok araratum chingrum pet pen kachesong kideng padupon lo. Lason Tartaksi Singhasan constituency kapalo Manja Rongbang Hidi araratumta don phokep suse ahem tunatum BJP raptaria song pen COC Sidur kapawir vedet Japan APHR sia song ajakong pangtang dun rong nang koklupusi Rongbang Hidi polling station amepu Bronson killing pen ningje. Posini to pangke la hai ka phere pangke akam kati ka phere pen ajok si ilitum pini ania tame itum kache song la pen kamata song la pen ke menga son dai tum chunu ne dale hem prek nang ji putame anu china a political song non da hem prek nang ji pulo SCC le tu da hala ta hem prek nang ji pu CPM le tu da hem prek nang congress le mata hem prek nang ako BJP le da hem prek non kami PHC ta hem prek nang ji pu kupi pa hem prek BJP asong pen Karbi Anglong Autonomous Council ka chari paribortona sarkar ningkan phopleng de dapita Singhasana hawar ka chingthur ke halloween alamlo. Local MSC mate Amar Singh Tiswa phan lamthe isi ka ching kidam jia phan anta ka chetong longji chetorok. Munit marekta ihokhe kilikapura hotke stake erkijun edi sose bonta MSC kilik haide api langkereng ejoyanta etirwa utapang awi puta BJP pen ka chikakdun araratom pen lamthe karbok pado. Nang pahai noi nang tung phan ke rong black topping tuar nang pipo pulo nang ke rong ke radim ahem nang ke pipo pulo lahai nang jacket pen ta jata nitum phan bangke non bangke ahem le dam ta nitum bangke nang cingki ke lo nang lang le lo nang lang lo non nitum phan ke yata akan ta na pipe de lo rong kene job card pini alam ta velo yata velo non nitum phan ke ajat masih velo bangke nang pulo da nang cak hoi pe election vote BPA ko ke nang cak lo hai je nang tum ni phanang pa hai no kupi ma facility na pi ni na pipu ta no facility te na pipe ya tang pipe black topping tuar nang pi ta na pipe ya tang pipe no te la sa puthak aphan neli bangke ne ge pai velo mane kupi lo ye la so leng hai ke nang chong thui tang lo no ma ni la phan bangke ne ge claim munde lo mane ajat election hot na vote pinai pata pai velo kisma se pipe lo selendar la BJP Rataria Song Pen Kachikak Duna Mai Bronson Killing Pen Kachari Pon Amayalong APHRC Dipu Elia Chun Bang Rajen Timung Dihen Chun Bang Anthony Timung APHRC Singhasan Constituency Amepu Diori Terang Dun Mepu Bupen Killing Pachithang Chun Bang Ren Singh Terang Lapen APHRC Singhasan Youth Amepu Kelvin Kya Batum Chitong Dunsi Ardido Jot Pen Mai Pachung Pong Risim kangtang kyotsong trok alam dona long clause 2.3 mate tensit open for all puaputhak nitum masap ta chidon dun thek thepura pini hamran constituency ka palo rong hidia long kachisong aja me kapaman pona berta prangki 100 krope berta nang pale rong hidi tower kokthom kachitok along pen rong hidi LP skura long an armu chijeng pongsi clause 2.3 mate inghoi kep kaddo kawya phan kang udang nitum kor krepura ke hang kataran angtong rong hidi ahawar par onpluk anpien Armu chejeng te rapi ingni prong pen kachisong aja mek paman pongsi kopia pochino na porkar biang long ara ratum risim kangtang kot song trokatum alam dona long clause 2.3 puthake khamkhena ko kalam the kachithan kachimu padopon
APHRC Hamren constituency Mepu Moniram Teron la penchun bang Mohon Teron na Punjab Ponsi pini bang soja mek along APHRC Lamjai Sarpo angtong intika thak chitong do. Anparta kadu kawe Hamren constituency kapalo kadu kawe polling station Troxy APHRC asongja tumbang so akachi songa jai mek along chitong do. Hamren constituency laki BJP asong kangtang rak adem. Pini lapusona jai mek APHRC pen bang so asai kedeng nang ko kalamthe angtong intika thar pen lapusonsi ningje. yang nong hur ke chodot la bangso risim asong la pen Bharat Sarkar tumang bong lamdon kache tok hala ingdeng hinira tok bora ke thomalong la sit kep thuke la ke India det pi aphanta ing pupi angnang ji pura so kache tok long jasemet pet Hamren arata pinike aning ki thi aning ke jangje la ke joy ludun e aning piri che paklang no la pendak rong hidia nang binang ko ka thebang la helo Hamren along ke jasemet pet mongosing timunga ke haisi Hamren arar phan ke papilu ha khangjang si ke klem kilu binong dagali ratum reset chini sita me ke ther ke hap pen si anandi pentarara phan pathur hai head that la pons nang ke klem sita pinian ni dana bikok pen bangke Hamren arata ningki thi bang ke chepak lang hai po chepak lang hai lo pusini pinita ang theke klang lo la pen none phrang ke dagarata men nang thodun po dak pen pinang thek lang adlo la si non karbiang long arat kache tolong Hamren arat pen sita me laso kache tolong ke ong dung atum ka ning thian ning ki punga ning jangje ke sepak lang dun po la pen itum darat pen ki puji po bangke risim kang tang ke ora song tum piniani ke BJP long sepa okdon edlo alang itum ke hala ke che ke bi atum phanta election ka pa thurlong pa haideta chok long le pota pideta chok sakuri pideta chok contract pideta chok po kache kroy dun tum lo piniani kya thema risim kang tang ke ora tum hempregamen pen heling o amuingom dong ben kache song ha habit haram ing namalong ing niding phanchi pachek pen kache song ke piniani ke hala ke che so tom phanchi che song pirong pang thek ke nang thurok lo athema BJP long se che pagun thurong lo ke la pen hala BJP to man ka nitum pinrem nang kokpo athema risim kang tang ke ora song tum lamdon kache to golong BJP song tum kiludun chok joine Karbiang long Autonomous Council team Karbiang long tum kiludun chok hakhi po men pen kiludun chok joine si hala sit kep ke la open for all mate det dia meni pantang pupi ang nangi polam nang kile rok lo tema CM tuliram nong hang kake hai amenang ang hopen ke baralam lo Dr. Himanto Biswa Sharma Assam Chief Minister si pulo la sit kep ke ingpu ang nangi puke tuliram nong hang ke hai si ningjelo Mayalong nang kacitong don ara datum BJP mate ia Mangar Singh timunga phanchi o bopsi APHRC along kacipa og don nang ko kaputhak aninga klong alam the pirang ke tamang no cepaklang po idudun ke Kita tanga BJP long sido. tana pini pen ke Pini pen ke alang litum long sido don po. kopi ning ki po phi pen sinang le BJP ka chi o igla BJP long an ke ni dok de ke kilu la pen kiduk aphan ta ke lang pot pe apolo la sing lita pu. Ke bang Di damta Congress long sido dun bom he amani ni ta kon ni cherap chito dun ga bori dun penal li thang na ta chethe gong le la si piniar ni bangke la puna thu do dun si ke mepo la pu sar tu malam tar julong bom lo mati la si news langon bom lo la pu do dun si ke mepo masi PSLC long si chepo ok dun dar lo pu theo da ke ni to man ke kiduk ke lag la pang ke putha ke the ka ve ke ria ve pusi ni tom phan ke bang nang rap nang lang da posi ni to mang ke ason tin akam same ni to man nang lang mon pe ason tin akam me ni to man ke bang nang chi wai pun norde ni than pun norde posi ni tum hala ban si ni tum ka chi ulo asi ni tum ke da rong rup ke ya tum ta me bang ni tum man nang cari pot ba me me apa nang calon mom me me posi ni tum ning dok de posi ni tum don la bang ke la versi along si do thip lo MLA election he bangke penangan nangke san ba nangke ther ke hapason dolo sita hala so men sa meneli phanang pon thu delo BP tum amang chi pon thu delo sita neli BP haning ka chi the da join ni pen mo he jong pu nili prang ke person tha si ke the ke re ga ve pen pu join ni pen jok sini tum phan ajara kamalam ne nangle sita men ni tum phan ke lang krang kapang ve krang son do athe BP sarkar ke mesanji mini sita la da kachari tum chok che la pu son a join ni pen si nili ta che pa no lai PRC long la si ke damta Risim kangtang kiora song trok state la pen center government ang bong monsam alam don kachetok close to pantry long ten sit open for all puapothak chikroi don thek thepuang thek west karbiang long angkang rong so rong bot atum pen anta kachepaklang
Nijang Karbi Anglong Ahempi, Hamden Rong Supi Pen Kilometers Plikep An Kahelo, Meghalaya Ahoya Dung All Party Hills Leader Conference Mate, APHRC, Rong Pangbong Arwa Hin Pen Pater Piponsi, Kidam Tangani Resim Kang Tang Keot Song Trok State Lapen, Central Government Ang Bong Kachitok Alam Dona Long, Tensit Open for All Papatak Chikor to Tek Tepusi, Preni Pai Kret Proxy Bom Kuran Niwe, Kihang Kataran Par Ong Lupen, Rong So Rong Bot Kido Akarbia Tum Anta, Amin Kang Sam Siang Tek Asonsi, Meeting Tom Ot Kwapen, Kithak Kiasa, Dengpong. Pinung we kopi apa sih nangli tum armu ceng meteng tompen kita mangkok athe kopi polotan pacini klardak waisa pentan pacini ma nili tum la meteng tompen kita mathe ke la helo isining du kalam la helo non pini itum karbiang long along isilam karbiang long along bangke itum kangting sangalong sido sing itit kangting sangalong sido la silaso kangting sang pen kasing itit long pen kacepa yok dia pansi nili tum isi asimbol deng polo meteng tom ke kat isi kathe angang thek la sini tum meteng tom asimbol pini deng sini tum armo cieng kom se kom kilometer rong ke ceng pen dak rong aci timan nitum rong akitan damun ide lo setame rong aci timan le hisap pulote kom se kom kilometer thom ke nitum kadu we nia tum pen ceng lok rong asara tum pen ceng lok la pen dak risoi jang tum pen ceng lok kadu we dak rong pangbong asor patir pi ponsi istimela so ang thek itum la non kedam tang song tro atum kachitok labang kenil tum rong pangbong menta chidon lo lang tupan welcome lo ning samjin pen deng lo athe nil tum kopia potsi pinimit heng tom kachisong nang kok mapulo tela helo non kedam tang song tro atum kachitok la clothes 2.3 along ketok la helo seat cap abang ke kichi atum phan pdg lasi nil tum karbiang long as itum rong pangbong pen mathalo la helo nili tum rong karbi anglong jit sowet anglong adim si do chomchot atum si hala bang along kaprek bihara tum alak akror bengali tum hat west bengal long cheng pen cheng lok dilhi long tado uttar pradesh long tado halang li tum phansi alak akror muni tum si ni tum dak karbi anglong jit so chibor chom along si alang tum phani tum sit ke pipon lang prote la bang ke ni tum ke chidon donde APHLC pen chidon donde ke kikira chidon donde ke lasi nili tum pen la bang ke pini ke song ang thek jepak lang la hello labang so alam bang keni tum ala mo pen song trok ala sit ke aphanet kali ladak tulang dak ekor chito lang do pilang dc aphan ja kong sipi ji lata chikoi donde la pen rong alo panchayat nang padoji plote labang ke rong asar tum ke teli si ja kong abelo habe pin putung ja kong abelo la sinil tum bang ke nil tum hat ke cheng ben tame karbia tum isi khai kang thim rong asar do rong acharia tum do habe pin po tum do la sini tum haswa teng pensi rong asara tum sini tum rong chari chalon nang ji habe pin po pensi chenglok itum koson ma hako pen khekang tim la so jutang coba chok plang itum khekang tim do la si hala so teng pen itum non anta asuk chari chalom ji phansi nil tum APHRC hin meta nil tum malang ditum phansi itum tanon anta karbi khekang tim pen itum anda jipu bamlang la pen jipu ver jilang la pen itum APHRC pen kela sit ke bahan pidaji disi phanja kong pidaji la pen la panchayat nang padoji la bang ke tu teli sini tum ke kroi kre la pen adim bang pini la dakelo rong pangbong adim bang ke pini rong pangbong lo konstituensi bang ke amreng lo la si amreng arat ke tu teli si ci kroi kre pang ke pini na apor do pilo tang me sitame non ke chenglok arlo so tum pen tibi tum pen chenglok ni tum ta me kisung lo buka chini si pini arni ke lang tum tanang thudun pak lo nang thudun pak apor ali tum handani limpen joro lo North Karbiang Long Autonomous Council along Iamang Hoikang ni Dunbo, Mahamaya Constituency IMC Mate Iam Lun Sing Teron Aphan BJP Party ticket Pinang ni Pusi, Mahamaya Constituency along BJP Mate RSS Klembang Komor Sing Rong Pipen Perangkiang no BJP Asong Aphan Kachuning Ripon. Kewangji MSC election ahut Mahamaya Constituency IMC Mate Iam Lun Sing Teron Aphan BJP ticket kapap Pipon Pede Aphan Pura CM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be MLA Dor Singh Ronghang Lapen Karbiang Long District RSS Akitoy Har Singh Teron Atum Aphan Kachuning Ri RSS Klembang Mate BJP Klembang Komor Singh Rong Piabang Iam Lun Sing Teron Aphan Aning Kang Samse Mate Aning Koi Ketepe Gajok Kachiru Kacrana Pensi Lun Sing Teron Aphan BJP Asong Pen Party ticket Piponang Nipuse Kachuning Ri Pahurumpon Nasi nilitum namji non November pen nilitum apias tin si dharang tadi je Mahamaya homosti non Islam bangke 2000 jitu 22 jitu MEC election along bangke Lunsing Teron han tiket pilong le lapen PPD sikimi pusi nile puthot ako harogat ele IMLA phanstami alang li phanda kardom lo lasi alang li phan inusi PPD sikimi lape CM ake hai phanstami nili chuning ri lo lasi Mahamaya homosti ke lasi Lunsing Teron phan tiket PPD si akimi
lasi nili tum han la nang ki pin rem pot muni de phan du bok lo pra alang li kelang rem ason si pini nili phan nang alang rem ajo ni si nang li hem BJP mi ting mi thap si nili phan nang pu apatai patai nili therak du lo tasi pini ke lasi nili bisa baca ko karo nili ko so thi kali rot ke nili khana patai nili di pu bet ke ba thai ap so ke setam da nili be krijang ri nili pada ki pu nili chiru na ko lo lasi bini har sing da hala nili ke jo nili lo la lo sing da ori nurun ke no phone ke BJP adike ibide se ke ni ngoyo me ni ke non ke sumar kali nili ke non ke sumar da thero no nili bhalang ipu ber ke chokche alang li ticket ke haut ke patai nili MP nan su ke ba sida me nili alang no domte nang le BJP meeting bithalu sini banai pu tani BJP meeting ko sono ke bipone deke arrest munit soyong sibo samilang su khundo haram rik promo teni bharang patai rak nang ni kila ni bharang patai rak ni ke lalu sing tiron pinit tangka mahado pura lagi munit phalang remang ni lasi nili lama ke lama non malam so porap khan bir tamu next na nalitum ajo filo dowai daru kilong kasik sak doma do pulo tangte non pen ke ma thanang nilo alon medical store ke chengsi karbiang bong pen kang pucheng pharmacy labang so pharmacy la ke 24/7 ing pulo lapen ajada dowai le nang ji sita ladak longpon ekji lapen kilong lia dowai nang ji pulo te order pikang lote prapchin pen longpon ekji Lasik Difu Medical College and Hospital opposite Alon Medicare Store along nalitum ta humri iknon. An sose kachini jia phan la abel ki pia number along humri iktame. Nalitum hemalong office matemura long security ki bi ponjia phan kiridoma. Jongsi do pulotang te non penke mathanang nilo. Karbi Security Service Private Limited along nangnitum humrek no. Nangnitum ladak security, bodyguard, driver, housekeeping, technician, electrician, pendang lok asan a service tame longpon ekji. Lasi apor panahok hepin pen humrek no. Karbi Security Service Private Limited Difu TV Center Karbi Anglong Assam. Nangnitum kachini letho jiapan Bimol Kiling MD 9390632433 lapen Samsung rong PVIP 9365931810 along humrek no. Dihenamo phit pathat birta along wangthulom. Dipu rong supiang kang dipu lamding kachlenga towar pi kilometer phok ramsing ihia rongara ratum ki juna langa phan akele ka torat hekti ka jok rongara ratum kaningri pining pen owe ki thom an ka chukim tanga rong pini ani anta sorkar pen thangnat akirap tawe labang so rongara ratum pini ani le ki sungchot lapukali rong chukim ro penta langki jun mowe pen rongara ratum pena ana ki sungche chaknang Arwena ke suna por mate barla por ahur ason ke longle kang rai lapen ningkreng ahur ason ke angton langka chu sokadim langkreng lapo setame raratum chito siun an pen ke langke sokadim te slampon bomlo ani sike sarkar pen akera plongchi pusi aning chepathe bomlo bonta pini ani ata thangnat akera awe ethe alam ke lake chithan ponme non sunon ake sungolong ke lake ke chithan nei ke nang sot lo alam the bang ke la pen lo Karbi arat mate karbi akai cinghon nang cijinso nang puke maduta chini lapen maduta ningje hur non konsil ke cari bom ake hai MP Horen Singh Bay alang litame karbi arat aphan cinghon nang cijinso nang puke ningje bom lapen thu non ke cari bom konsil ke cari bom CM Tuliram Ronghang alang litame karbi arat mate karbi akai ang bom cinghon cijinso bom nang pu alang lita kai ke ta ningje bom lapen non konsil ke cari bom ke silong ACM EM MSC mate non sarkar long chira abdun ke the ke ding tum same karbi ang bong karbi rarang bong cinghon chin so nang puke kai ke ta ning ye bom same
nilihin pen ke matha dam bang ke karbiarat mate karbia khaeng bong ching hon nang chi jun su nang pu kaning je chot ke nili la bang ke nilihin pen bang ke chok che pik busi matha dam athema jong si karbiarat ang bong karbia khaeng bong jong si ching hon nang chi jun su nang pulote non nilitum lang ki jun akisung ason dak thak kumania rong along ke lang ki jun akisung do pulote lang ringwell same pidam nang po kumane arong along mi kachithor akisung do pulote mi stame current stame pidam nang po lapen adun thu kumane arong along tobar kichelam pe haya tobar non ki langka cha sokadim ka pangthirta kiun wangvelo dipu rong sopia dung doko kanta sorkar pen thangnat akirap ki pipi ajok rong ara ratum ning dokrenti lasi non karbiang long autonomous council katari bom cem tuliram rong hang pen ki jona lang awar saila pen ason kaching thura muk ki pijia phan kachuningri pado anparta mp mla lapen mec atum sitame ki sung det arong ara ra phan kirap kapajir wek jia phan chuningri dipu penen kilometer troksi ne so kailo ya kailo do lapen tenitum kiyuna lang warsa vepin lapan te bang putin sarkar le bang sitame lang la election hut bangke lang nang rapo pupo sita la election parde te tini deti bos tame non pini nitum la ram sing hirong ke pini pinap arong lilo rong barim tektik uwe ke thong wi pri arong lo ho yes disia aprang pentat dake rong dulu bos tame es disia tum phan tame nitum tuwar chulang lo bos tame nitum phan la so lang ki yuna warsa nitum phan pi ma puna na pi tekik bos tame grongge sa hutar son lo nitum kanone la bangso alang ke jun long ye phan nitum batai sitame nitum chune ti dun bom lo bos tame nitum phan la bangso warsa nitum phan pi theke sitame pinyar ni nitum rat pen thurpak kibi kithi aklimang phar doan pen nitum kanone so alang ke jun long ye phan nitum la so kisung chakon esi nitum la bangso pini garat pen thurpak si la bangso an alang sitame nitum pini la ke arleng arlok la penta arleng tading pik la si so arlo tumphan sitamen itung ke payok Mahamaya MSC constituency ka palo Borganga polling station teke rongpi pathua klamalong Karbianglong autonomous council Yamlung Sing Teron pen pader piponsi Preniphai Crate Roxiar ni Mahamaya constituency kai kimi FC pen Karbi film artist atum angbong friendly football match kapidopon Mahamaya MSC kai kimi FC pen Karbi film artist friendly football match pinso la pen al suatum kapathu padopon suarlo atum si keteng si kapathu pangchekpon laso kapathua long Karbi film artist atum 2-1 go pen chipahaipon apithu so pen suatum kapathua long Mahamaya kai kimi FC atum 3-0 go pen chipahaipon lo kehaya tuma phan tangka suri krep ho la pen kerema tuma phan tangka suri kep pajirpon laso kapathua long alhi sarpoaman pen Karbianglong autonomous council Yamlung Sing Teron chitongdon la pen man pengal hiaman pen mandar ame pupur noingti VDC chairman Rajesh Teron DMB chairman Biren Singh Teron Karbi film artist Jabang Rajiv Propen danglok ongdong atum chetongdon Pinia berta bangla pansi kangton iklo domi thakmi kurwang thu